Serdihun Engtipi atum alam ke aphuthak nanglitum pilo pudun ke? Nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen abangke nelitum kipudun kangtung mate kipudunji abangke lapulo je kedamtang tarik 22 ajo nelitum birta kelongdun ateng mate news nangkelangdun pen kachini ateng pulote kedamtang 22 tarik 22 ajo, porphai tarik, porphai pai sirkep, pai sirkep ra chitim laso alam pusi pu. Labangso ajo Chitro Kumar, Chitro Bey lapen Serdihun Engtipi atum apran kedam nangjui alamthe abangke kachinidun ateng pulote alanglitum aphan, alanglitum akechokche kejongdam apotsi rong isi lapen kaprek porial atum sitame lam abangke chetorkolo, chedan isailo pusi nelitum ta birta kelongdun. Puvoiphit ta kopi koson ma alangtum kechepho ilong mate kachepathi ilong alamthe abangke patumi dik nelitum 23 arni ano khobor kelong abangke alanglitum arni ong-ong pen ta pinso pen arlo asor tame alam ke dobomlo, alam ke kedolo. Lapen rong isi asor tong atum tame ini pu chelam chethan chebujai bomlo pusi nangthanponlo nelitum aphan. Lasi nelitum kachini atenglo pulote ahoklo kechokche abangpi aphan ke, abangphu aphan ke itum ingsai nangji, ot nangji, lapen cheparepon nangji. Sitame kachingsai pu sitame apran endet an an abangke lake chokche. La aina ajakong abangke itum cheparidengdun nangne rat atum ke. Apot kechokche dolo pulote hadak rong gaonbura doji, rong asar doji, halangtum pensi chingvai chingsai nangji. Un-e pulote honggothon dopik Karbi Anglong along tame. A Karbi honggothon do, so-arlo honggothon do, kaprek kaprek honggothon ajati akhei atum ta do. Halatum aphan cheparjusi chingvai nangji. Bonsitame jongjong chepathek pen family, komane Bey hem asor family chepathek vongvong, komane Ingti hem asor family chepathek vongvong pen ingsai amat thengbop pathilot, hala abangke itum along ajakong ave. Monit kapathi lapen monit kapareng ajakong ke lake Arnam along chot. Apotsi nelitum pen abangke kethidet atum aphan sitame kechokche do sitame banghini abangphu kethi aphan sitame nelitum ahin pen ke ningduklo. Jate monit kapathilot ke lake lamso kali. Lasi non labangso kapathilot along ahat kedo atum an abangke lake monit aphan ke la pathilot aphan ke pareng ke thekthelo. Puvoiphit sitame chokchedet along ke ilitum kepachokpon abangke un, kapakengpon abangke un. Tame non ke kapakeng ye monit atumsi avedetlo pusi. Laso abangke sodak pen aron ateng pen, law and order atum alongsi dolo apot sodak pen ingsaipon nangji, aron ateng pen ingsaipon nangji, lapen akangsai abang ihi a justice pivang pu chokche, homan a justice, homan akangsai abangke pipon nangpo pusi nelitum abangke law and order atum aphan sitame nelitum ahin hoi pen kechoningriponlo. Lasi hala kethilot abangphu bangphi donni atum aphan sitame ahok akangsai abang pipon nangpo. Lapen nelitum abangke ako Karbi Anglong arat aphan kadokave aphan ta nelitum hoi pen abangke puji abangke, je nanglitum ajat asai langno non, kanghu kanghi a case non, chobai chokai a case non, lamki lamkhom a case non, sarmar sarpimar non, okarjang risomar non, osomar jiso a case non tame nanglitum akachingsai abangke non ason abang klemri. Nelitum aphrang ta thanlo laso bostu abang. Phangkodong klang-o ahut alam tame nelitum puponlo. Nanglitum jongsi kopine rong ro baki chokche do, kesung do pulote nanglitum ain aphan mane law and order atum aphan nanglitum inform tu pu nelitum laso aphrang mate nelitum appeal enlo. Bonsitame monit atum karju theklone, karju thektheklone, kachoklem atum ta choklembom lapen hala kangsai atum abang sitame aron ateng pen ingsaisedet. Hala helo. Lasi ephrang ke bangji lang sitame monit atum chingsai nangji, kechokche ahin an chingsai pusitame rong gaonbura aphan pachini nangji, rong asar aphan pachini nangji. Lapen nanglitum angbong chingsai un-e pulote law and order along dam nangji pu abangke nelitum hoi pen appeal lo. Non ason kechokche abangphu do pusitame chethengbop abap an abangke labangso abangke nangne. Lapen nelitum ako puthuji patumi het jong sitame hala nelitum pen karjulong ateng pulote Chesong Rongpi aphansi bisi abangke eyewitness abangke public atum dolo. Si public atum kejongpon ateng pulote alangliphan abangsi kadokave ta jongponlo. Laso public atum aphan eyewitness ke lake law and order atumsi hangponlo. Law and order atum arju tarlipon-et aphi pen apiso abang apinan aphan clarified kachepidun hala abangke kechoklim kali. Athema apiso hala adim along thekdunlong ma alang. Komane kethan alam pensi apinan abi chedunji pu labang ta chokche. Lasi apiso ta apinan si kechokche ma, kethilot banghini atumsi kechokche ma, hala abangke alangli kanghong kenangsot. Komat abangsi kechokche ma, hala abang kanghong kenangsot. Inghong hepin masi bang thanchek alam aling pen alangli jongsi, overtake kuridun mate alanglisi chikacheraidun are pulote ladak abang chokdamdelang. Law and order atum abang methang akam chiklempo, law and order atumsi abang methang asai chiklempo, konatsi kangsai kechok abang kechokche along abang court along dampo. Court along dam pen pisi komat abangphusi kechok ma, komat abangphusi kechokche ma hadaksi lake result abang pipo lapen ahok akangsai abangke longpo. Lasi lason monit kithi kethengbo along abangke public atum chejokdun jam puta nangne, nelitum abangke appeal kuri lasi law and order along PN lo pusi alangtum methang asai pacheklem nang. Lapen laso aphuthak along abang nelitum pudunji abangke lamki aphuthak an abangke kisuman abangke itum kachepare, kachepakeng apor dokok pusi, itum ke kachepakeng pusi bisi abangke nang nangji. Thengme adim theng aret puta chokche, kopine keklem nang adim klem aret puta aret puta chokche. Ahok akechokche abang itum akiri lapen akarju abang kenangsot. Lasi ningduk meme, non sitame komat abang tong kechokche ne itum abangke kadokave ahok alam elongledetlo. Ta monit atum abangke banghini thilong binlo. Pinso aphan abangke thengboplo, untik thenglo, thengboplo. Alangtum theng pathithe ko, thengthe ko matha nangji apotlo. Laso apinso a-family asomar doma ave. Apurial atum pilo thengbop pen kacheplai hala ta matha dam nangji. Laso monit inut kechokche aphan matha chot kechokche. Monit atum ke lake, lasi batai pharo matha nangji, nangli keklem ke chomathathe ko batai pharo matha nangji. Kapekeng helo itum akam lo. Kachepathi ke itum akam kali. Laso apotsi non abangke arloso abang ta methang mate suicide detlo, katherak ajoine lone, mate apap dokok ajoine lone, non ke itum identify thekthedetlo. Pusi ningduk me, punon punon ta itum a-Karbi si banghini ke avedetlo. Itum Karbi akhei si banghini ke hinodaklo. Lason ratha nangtum jongsi thengbop kangtung, mate ingsai vekji pulote, Sumila Ronghangpi a-case ke lake bang aso si itum aphan nangchenek iboplo ke ante. Bang aso si itum aphan nangthengpiboplo ke ante. Halatum aphan ta thengdambop tha. Halatum aphan ta nanglitum ingsai dam tha. Pi apotlo methang ejan chunchot bang aphan un-edet ke. Lasi lason kali. Lasi abatai ong te arnam ta iphan elang ningde pu lahailo. Lasi ain abostu kechokche abostu kejat ta methang hatot enang ni. Itum kachesong nangji adim dopiklang. Kachingsai nangji adim dopiklang. Hala kachingsai nangji adim si ilitum chingsai nangji. Imethang hijan ke itum kachepari apor do. Kachepathi apor ke itum chepi nangne. Hala amatsi nelitum puji lasi Karbi Anglong arat tame ajat a-case non, ajat akeduk kesung non tame aphrangsi kechokche abang itum chini paphrang nangji. Laso pen aphi si rong asar rup asar pen chingvai nangji. Laso pen aphi un-e pulote la-ansi itum law and order atum along itum kaike tame chepachongdam nangji. Law and order atum jongsi itum aphan rai thekthe pulote, laso pen akangtui adu ta angdeng ta dolang itum High Court do, Supreme Court do. Halahan si itum dam nangpo. Tame itum ahatot kaike tame kachepathi det kachepavir phak. Halaso abostu abang itum klem nangne. Karbi Anglong arat aphan tame nelitum ahin pen ke kadokave aphan ta pachiningrilo, kadokave aphan ta labangso birta abang ke nanglitum, nelitum pen ke kapachini abirta abang ke anuttin tame ning chibi nangji. Halasi nanglitum channel pen nelitum pen ke than pachini ponlo. O pen nangli ahin pen pudo ta kedamtang apor ahut Sumila Ronghangpi a-case aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen ardi pipon te, ardi ke pipon, puvoiphit sitame school ahem amen pen kimpilo, lapen ke family atum aphan tangka poisa pilo. Sitame non laso case aputhak ahok akangsai justice kelongji aphan along ko-an angdeng along sitame do, halaso angdeng along Karbi Anglong Autonomous Council ke kethe keding atum pini kacherapdun ardi pidun ason atum. Kedamtang labangso Sumila Ronghangpi a-case ke nelitum sitame methangsi advocate sitame nelitum methangsi chirilo lapen CEM sir Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli initiative enlo. Konatma financial ko, advocate atum aphan ta ho, konatma kepidamji adim an ke alangli pen si nangchedamdunbomlo. Lapen non anta laso case ke kejut pu kalilang. Ta non asap o dolang hala itum advocate abang, hala abang apor a-case o masi apor nangchohang chetlo. Lapen non ako ke alangtum aphan laso case kejut pu kalilang labang ke. A-case abang dobomlang sitame si public atum ta laso ahut pilone pipelone sitame non last ending ke itum Arleng atum ke alomso chonphrophro abang si kadokave ta ning hangchot mati di. Alomso aphan chonphrophro pa di keding abang aphan ke monit atum tini bup titi. Ma laso ajoine masi non laso case abang ke Guwahati la High Court alongsi lo, Bijon Mahajon si otbomlo. Alangli along asap o ilitum la financial mukha abang chepajut nanglang alangliphan ansi labangso case abang itum Nagaon chevansi, Nagaon pen dak itum Karbi Anglong chevan ansi, laso abang a-case abang ke ako pini thupo da, mane dam thupo. Sitame non abang ke kedamtang koson ma laso case alongsi dolang. Athema hala report amukha ta athek a-report amukha ke palam-etlo. Lapen eyewitness atum abang tame kithi ta dokoklo. Kapathi ponlone, methang chepathi ponlone, methot dut hala ta inut ta dunjuilo. Pharmacy along isi awareness do ta hala abang ta non avedetlo. Jo lason amatsi asap o case abang ke ingtonkok ason dokoklo hala abang ke. Lasi. Oke, nelitum arjulong la postmortem report abang ke family atum chelonglelang pulo ko-an ahok ma? Postmortem report abang ke longlelang. Longlelang. Longlelang lapen family atum hala court pen compensation he, hala ta pi-etlo pusi High Court pen ke nangpi tame family atum longlelang. Laso keba abang ke pilo compensation abang ke Nagaon alongsi dokoklang. Pipon long, piponpelang pusi hala family atum abang ke nelitum birta longpon. Tame hadak pen ke nang refer-etlo. Hala postmortem report longlelang pulote nangtum ahin pen pilo pupo? Lake neli kelongdap nangji apor lo tame non anta longledet abang ke ladak ke nelitum kamatha dolo he. Tame laso apor nelitum non labangso apor kejut kalilang apotsi labang ke nelitum ahok kangsai kelong aphan ke nelitum methang pen tame organization kaprek kaprek do-o. Kadokave atum tame non ako ke lapu ardi chipibomlang. Ta klem pu ekdom klem phru phru klem ham ham ta henodak apotsi court abosu apotsi lasi ardi dinglo lapen chonghong ta chonghong nangkoklo la abang ke. Hala lo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council tame lahai a-case along abang ke emethang amonit atumsi kesung kepho apotsi emethang amonit si kaita ardi chipi nangji. Bang atum ke ardi ke nangpi-un-edetlo. Emethang jongsi ardi chipilo pote emethang angbongsi ajat akam ajat asai tame unji. Bang aphan kachokha pu ke lake already bang ke banglo. Emethang ke emethang amonit lo. Hala abangsi anuttin tame itum matha parsik pon nangji. Hala lo nelitum pu abang ke. La non henjong khei nongbepo pusi non hi hok ponlo Bidya Sing Lekthe aphan. Si alangli apran damjui pen aphi ba hadak lapuson keteng theng do ta birta longdet pen aphi Meghalaya Chief Minister ke direct masi press conference hangpilo. Si ahut kaningje do je Mukroh along abang ke Meghalaya adim lo pusi alangli chipu. Setame Karbi Anglong pen la CEM pen non puta bilang kaningje labangso aphuthak nangtum ahin pen pilo pupo ke? Patumi he jong. Mukroh along abang Karbi Anglong ma mate Meghalaya? Patumi he jong tame haladak kithi itum aka akorte lo, itum anokbe lo, late Bidya Sing Lekthe, alangli hem nelitum kithi kahumri dam tame, hadak media bitung tame nelitum mana arju pensi nelitum pudunlo, haladak ta pulo. Pini tame nanglitum along tame nelitum puji abang ke. Haladak ke Mukroh village ke lake ne Karbi Anglong lo lake. Hala Mukroh village pen jot niki Meghalaya pen Karbi Anglong border. Haladak kedo nangji a-pillar abang ke another 16, 17 kilometer arlo ansi vangjuilo. Nelitum pudai abang ke atum ihet tas nami pulo, laso aphrang 2018 nami nelitum pulo. Border kodak ma halaso adim si pillar do nangji lapen halaso adim si BOP bi nangji pu nelitum aphrang pen ta pu. Setame chetene bublo ne mate koson ne chinidetlo. The BOP ke arlo pik ana ke bang. Amatsi halaso border adim along pen dak BOP ke 16, 17 kilometer alongsi dokok pulote ladak penang an rong ni rong thom arong hadak ke monit atum do-un seng-un. Laso apotsi Meghalaya atum ke Jaintia Hills atum ke arlo nangluchoklo. Nangluchok amatsi hadak rong rup dolo, penang an a-Khasi achomang atum hadak dolo hadak. Amatsi latum ke Meghalaya atum ke hala ta nelitum area pusi chipupondetlo. Seta nelitum pu abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi Karbi Anglong alongle lang pulote pini penap alam ahutsi latum lahadak BOP tame ha border along bikok nangji lapen thedung a-pillar hadak halangno nepin chibhong phepin pen laso pillar hadak mat edam nangpo. Jongsi klemkle lapen edamde pulote laso ghotona ke pini kali penap kali. Uve ko-an neta dobompo, dobompo bang ko-an aphanlo itum kithi along kedun-etpo, kithi itum keba kepilapo lake. Lasi methang ahoi kachechinine ajok. Non dobom asorkar atum ke lake koilok mesenlo. Laso pen aphrang kedo asorkar atum ta klemkle, pen aphrang atum ta klemkle. Seta laso bostu abang keklem nangji apotlo lake. Adui ahoi a-area nangtum chechini thekthe pulote, nelitum general, nelitum public arat atum ke, nelitum kesung nangdengdunlok atumlo lake. Haladak border area kedo arat atum akesung ke itum jo padap thek longle. Sa haladak a-border kedo a-area arong arat atum ke jo padap kesung atum chechak nanglo. Lasi halatum aphan ardi pinangji, nelitum pu abang ke. Lasi pat ani si het jong sitame, itum Karbi Anglong kapori apotsi forest hadak ke bidamlo. Hadak forest ke bidamsi forest atum ke Karbi Anglong ala athengpi thengphrang kachonghu-pon pu ajoine si la Thelekse Thangho sitame amethang ahem homporti ke bang kanghulo puta hem along ke bang te lake phlungvekpo. Ehem jongsi kanghu vang pute kanghu phlungvekpo. Itum ehem bang ahem bethan bang ameng bang achaino bang neli kephlung kente. Lason athaksi halaso ta bang kanghu nangkelut apotsi alangli phlungdunlo. Kephlung ajoine si haladak arat atum abang ke hadak achomang mate a Karbi atum lo, a forest atum aphan ke attack lo mati, chebhong lo. Laso kachebhong si arni ong-ong pen ta alang kili ke press media pen ta than-etlo Karbi Anglong arat aphan. Rat aphan pen thenglo Karbi Anglong kethek keding aphan anta media pherangke pen than-etlo. Hadak akesung ke lason pu than-etlo. Sitame itum a Karbi Anglong Autonomous Council atum ta apor tong avedet ne chinidetlo. Initiative en-e. Assam government ke lake zero lo. Meghalaya atum ke lake ning rong ong cholo lake. Laso apotsi abang ke nangcherai bom, nangcherai bomlo. Lasi angbong along itum non Diphu tangho, konane town, Dongka tangho, Hamren tangho lake itum ke pejole cherai ta chot, border area kali. Itum non initiative kepi nangji abang ke Karbi Anglong Autonomous Council lapen besi ko Assam government atum abang ke border alongsi initiative pi nangji, ardi pi nangji. Hathe hadak ke itum arnivang ke dodun thekthe. Permanent abang hadak akerai abang si hadak ke nangji. Itum pu abang ke. Lasi non itum Meghalaya adet pupe Nagaland along sitame, Assam along sitame, border along sitame, itum a district aphan nangkepitang an amep ateng pen ke alangtum nangrai pon pame nangji. Athe itum ahem ke Assam sorkar lo mati, Assam government lo. Assam government atum jongsi itum aphan nangrai re, Assam government atum jongsi itum aphan nanglangle pulote, itum ke alangtum along kedodun chot atum mati di. Itum along kedodun chot atum te itum nalo cherai theklang. Lasi itum aphan nangrai thekthe atum amonit atum pulote, komat ma itum nangkerai theklongsi itum nangdodun nangji. Neli pu abang ke. Si batai batai itum border a-issue pen itum khei khei hijan itum kaita kachepavir, kachesorsa nang, kachelangselet inang. Hula ke itum ko-an lo che-face det pa. Si laso along abang ardi pi nangji. Lasi patumi het jong sitame CM kehai sitame alangli ningjelo. Mane longle ke chat pi thekthe. Lasi alangli lason kaningje ahok lo, damtang ta ningje bomlo, non ta ningje. Alangli kaningje ateng pensi akam tame cheklemlo pote Karbi Anglong arat tame alangli alongsi doji. Alangliphan, laso alangli kaningje alam an chepachunlo pote Karbi Anglong arat non kepho pen mo ephrang mangphu phedet pusi neli mathadam. Lasi lason akesung abang ke border atumsi phobomlo. Sumila Ronghangpi ta same lo. Lata border area kedodun ajoine pulo. Hadak thang facility avelo. Osomar ra nangchan tanglo. Kaporhi aphan along thai besi keduk kesung hajira chonang. Ajoine basa osomar chepaporhi athesi bang adim lo bidam nangkoklo. Bang alongri bidam nangkoklo. Halaso pensi hala ta kesung kepholo. Kesung kephosi itum ke arjap chot. Rat atum kipu do, je kedamtang apor ahut tame Bidya Sing Lekthe apran damde aphrang tame chiklo jon aphrang alangli press meet kangni do, je alangtum kedo kethak kesung aputhak, lapen border issue aputhak alangli kepachini do. Halaso ahut pachinidet pen aphi an abang ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphansi alangli ahin pen join do halaso ahut. Puvoiphit sitame CEM Tuliram Ronghang pen thangta step kedeng pon avedet. Lasi laso aputhak rat atum kipu do je Karbi Anglong Autonomous Council pen ba CEM Tuliram Ronghang jongsi labangso initiative en paprapjin asonte Bidya Sing Lekthe alam kaningje pen alangli border issue aputhak initiative enpit asonte Bidya Sing Lekthe apran damjok loji apotlo pusi rat atum kipu. Lasi laso aputhak nangli pen pilo pu. Politics alam do. Politics alam pen itum rat atum aning kamatha belek. Ahokpet ke alangli tame aning hanglo mene border area jo an ke isi safeguard kipi aphan mathalo mene. Si mo hejong ta neli pulo mati di. Assam arlo atum si alongsi itum kedodun. Assam sorkar atum jongsi CEM ningje thomkep sitame, komane MP ningje thomkep sitame, Assam sorkar atum jongsi itum Karbi Anglong aphan nangkeraiji aning hanghe pulote, ladak ke alam aru le ningje thomkep itum choningri thomkep sitame lake lelelo. Lasi damtang arni tame nelitum pubom. Itum ajat sitame Assam pensi itum chesong paphrang nangji. Itum hang song dam teng ai nangne. The itum aphan ke Assam alongsi dodunkok mati itum ke. Assam atumsi itum aphan ke ajat ahin ta nanglang nangpo, nangpu nangpo. Itum ke choningri bomlo, sitame alangtum kachoningri ahut anchotji. Penap le kate nelo. Memorandum ke lake abuilo. Karbi Anglong kesung an memorandum kipi ke lake Assam along disi lele. Abui. Langpo ke kagos nangdenglo photo chetuli phlep la-an ve. Lasi memorandum kipi atum sitame answer kachehang kenangsot. A memorandum pajir damlok ma answer longle dak lapu kali. Seta bang adet itum ritha laso bostu. Bang adet itum jongsi speed post pen anta itum memorandum pime. Bang reply nangpi. Seta itum ta Karbi Anglong situation DC aphan panongpo, ha Assam aphan panongpo, bak ta rijang labe lake. Ladaksi itum chematha nangji. Lasi itumsi chechini nangji non ne Karbi Anglong arat si itum chechini nangji. Assam asor itum aphan ko-an lo important kedo. Halabang itum chesong nangji, lasi itum Karbi Anglong kethe keding atum ta methang duty mane methang arpu lo lahe, tame la chematha lo kechokche. Alanglitum sitame rat ajoine pensi pini arni dak kethe keding lo. Si rat a-favor, rat aning kehang ke, kaike sitame Assam government aphan sitame, ba central government aphan sitame alanglitum, mane kapachini mate rat akar-i abang ke, rat aning kehang kopi ason abang ke alangtum keklem ya kenangsot. Athe representative pinak lo latum abang ke. Lasi non he sitame la Lekhe Sangho sitame batai batai ta alang ningjelo. Batai batai ningje, personally along ta ningjedunbomlo, honggothon hoi pen chingkibomlo, oi sitame social media ke lake all Karbi Anglong aphansi pulo. Lapen ar kethe ding teman ansi parjulo. Sitame initiative yang ke pun mati mo enta. Si alanglitum kamatha kapangkre, phuphe bo, sonse bo, buyar he. Laso ahut si abang ke adak nangke-enlo. Latum ta kanghu dangve kali mene ke. As Meghalaya asor ta na chini, tumi ta pulo, Meghalaya ke state government. Latum state along eta la-an abikhari lo, amethang arat aphan cherang thekthe, amethang arat aphan thengpi kanghu, an panghu longset, kopi apot alo atum ke state government ke. Latum itum ke district chot lang ke. Meghalaya ke state government. La-an ajakong avelo ma latum, amethang arat aso aphan Karbi Anglong athengpi inghu damlo pu toi longset ke. Kachelang thekthe pulo lake. Korek Sangma ke hai dalang ke rat aso aphan chinghon thekthe pulo. Pini arni lasi pi thengpi inghu nangkoklo. Itum aphan ta Assam sorkar alongsi itum aphan nanglang thekthe, itum nanghupo. Assam a kopi ma bostu ke itum nanghu dampo. Lason kanghu husen ta Assam sorkar itum aphan nangpathipo mante. Hala helo neli pudai abang ke. Lasi itum pen halatum ke kaprek keprek thepik lang. Lasi dak kechokche ke lake Meghalaya state government lapen Assam state government kechokche ajoine si pini arni itum amonit ke lake apran dam nanglo. Lake nelitum si, nelitum Karbi Anglong Women Justice hoi pen ta alangtum aphan ta condemn lo. Itum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kipu chotchokche. Assam state government atum itum aphan nangchini nangji kenangsot. Hala helo itum pu abang ke laso aphuthak abang ke. Railway station along kedo an atum aphan eviction ko pu kedamtang apor pon dak lo si Phaikuni aso chiklo ma ko ta niphai 21 arni si eviction ketharliji asai kedengji aphan klemponpo pulo. Bai pi tame, nini thom apharman atum pen date kechohang ateng pen non 28 arni eviction klemponpo pulo. Si non abang ke ladak kedo atum an ke longle kiri along kaprek kaprek adim si lasonsi kedo damji aphansi alangtum adon adon damsi longle churi de chohang damlo si laso aphuthak nangtum hit pen nangkatharliji aphuthak pilo nangtum hit pen putinji ke. Lake arni ong ko pen ta railway along ke eviction dopo pu ke lapu ke pulo he. Lake central mati di, central pen akam lo pa lake bang methang duty lo, lasi neli Karbi Anglong arat aphan non abang ke nelitum hoi pen ke chiningriji mo aphi chipu-i jokplot mo aphi chibhong-i jokplotji aphansi nelitum hoi pen puji. Non tharlelo, tharlelo. Komane arleng atum, latum non dak kedo longle arat atum list pen chohang tahai, longle nangjor tha pu tahai. Kai ke 1 lakh pen nangnam un tha pu atum ta nam un-e ta, non ke 10 lakh pen nangnam un atum ta tahai. Lasi neli pu-i abang ke nelitum hoi pen abang kaipil-i abang ke. Non abang katharle along ladak atum ke railway colony pu damlo pute ladak ke aphrang abang lo mati. Non ladak atum an along along list kachohang pen kepado kepapek along hala abang kepekpedet nangji. Jongsi komane abang pu jongsi kepekdet mate longle kejordet nelitum pen arjulonglok pule ta alangtum aphan sodak pen Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue atum ta ingsai nangji. Lapen nelitum pen hoi pen sitame labang ke laso kepekdet mate kejordet a-list kepidet abang ke labang ke sodak pen nelitum pen sitame ingsai ponji. Lake le bhara abang nanglitum chopi tame. Sitame longle kejor ta ho, list kepi ta ho hala abang ke nelitum arju pon longledet nangji. Athe non itum ke monit ke dak pen thurnon puke damnon puke itum phlung un-e. Non apor si itum kadokave itum aning kamatha. Mate itum pilo pu ho, akar-i. Kaheno monit atum aphan kosonsi phlung nangji. Bang aso aphan phlung nangji pule kebong si phlungre chokche. Si non apor abang ke itum alert do nangji laso abang ke. Lasi mo aphi alam avedet nangji. Labangso eviction along longle phelang mate kenam along, la list kepi along hala abang ke alangtum mane chejokchedet nangji. Lapen mo aphi alam dolo pote le Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue sitame labang ke ingsai ponvek nangji pusi nelitum hoi pen abang ke choningri ponlo alam abang ke. Sala so, Sotro Bey atum alam kelong ke hedi, Chandra Sing Rongpi abang ke idu gaonbura pinar nang hedi. Rong rat nangchelang ke lam kelong si klem rong, laso aphuthak, laso rong sar aphan nelitum pilo pu ke. Chesong Rongpi. Chesong Rongpi. Gaonbura pinar nang hedi, rong sar. Rong sar si apotson rat nelitum abang ke kepathi long la ko lam kedodun rong lo. Laso aphuthak lason rong sar aphan nelitum pilo pu ke. Rong sar lo, gaonbura lo, sorkari gaonbura lo. Latum ke isi a-headman lo mati di, isi a-area along a-headman lo. Alanglitum jongsi keme kechok kanglimji aphan, choklimji aphan jongsi ingsaidun thekthe, non ason monit kapathi along jongsi ajorito dodunkok pulote, lake gaonbura kecho-i ta ot ave, lapen rong rup along kachimilidunji ta lake akasiksak dokok pu lake. Lasi laso aphuthak abangke non alam ke gaonbura, sorkari gaonbura tame council pensi appointment pibom dei. Appointment kepibom bom bom labang chinibom. Lasi la sorkari gaonbura appointment kepi along ta lahui genuine character mane lahai bostu abangke kelangbom kenangsot. Ako alangli jongsi laso ajorito along ke, kaso kapathi along alangli laso along aphuthak ajorito dokok ke lake alangli chokchelo nelitum budai abangke. Sami alangli ko-an tong chokne chokchene labang nelitum chinidetlo. Ta lake law and order along le-etlo mati. Law and order si latum chok chokche pusitame langponpo non abangke. Seta kithilot a-family atum pen itum karjupon long ateng pulote, labangke alangli Rongpi sangho si chokche. Lapen hadak rong rup statement pen ateng pulote alangli chokche. Athema alangli ke gaonbura det pu kali. Itum chini ateng ke alang ke ani sisi ako ta song along ta kedotang abanglo. Song along kedotang abang pulote non ke public cheplang-etlo. Alanglitum ke public aphan ke keme akam loksi kethan nangji atum. Athe alangtum ko-an habit kedo ahut keduk kesung alangtum chechak nanglo mati. Non hong vangdet pen ke alangtum rat aphan keme akam klem tha neli pu-i abangke. Lasi kethe keding atum non sorkar government atum tame alangtum aphan hong pavang longlo. Hong kevang nangtum ning hang ning choklem non pu aphan kali. Nangtum hong vang longlo, choklem non chodam non kerengji aphan. Rat keme akam klem non. Seta non ason kepathilot along kedodun, konane akangsai along amat son tangho pu hala abangke latum ta chokchelo. Alangtum hong kevang ahutsi rat aphan keme akam klem nangji, keme asai klem nangji. Netum hoi pen abangke lahailo chepudunji abangke. Lasi alangli abangke ladak rong asar, rong arup pu amen pen abangke non ason alangli kechoklem abang la chokchepik hangyang labangke. Lake rong asor ta charlidundetpo. Alangli pen jongsi son keja pute rong asor malo alangliphan non lam karjulang. Alangli ethe bak le chorju pusitame nangli ke ante pu alam si dokokpo non abangke. Lasi kevangji lang arni atum an tame lapen kadokave atum tame kangsai pu along abangke mathapon pame pame si ingsaipon nangji. Jate jen monit pathilot, law and order mate ain hatot abangke iri en nangne. Halalo alam abangke. Halo mo. As palingin parlo nang dong kali mo.